Стенын Менделеевлӧн таблица, нималана туялысьяслӧн фотографияяс, стеллажъяс. Сентябрын нин тайӧ кабинетын ставыс выльмас. Вежсьӧмыс мӧрччас и физика да биология кабинетъяслы. Будет у нас целый кластер на третьем этаже. Тайӧ лоас торъя кластер коймӧд судтаын. Ставсӧ ӧтувтӧ сӧвман чут. И тайӧ лоӧ ӧти концепция. Быд кабинет лӧсялӧ тематикалы и колана оборудованиеӧн могмӧдасны. Со талун нин информатика урокъяс мунӧны оз важ ног, а эксперимент быттьӧ пуктӧны. Я думала, сначала только малышам будет интересно. Ме чайті, мый выль нога урокъяс кажитчасны сӧмын ичӧтъяслы, но и кӧкъямысӧд, ӧкмысӧд классъяслы зэв жӧ интереснӧ лои. Программируйтам выль ногӧн, пыдіа предмет велӧдам. Бать-мам тшӧтш тӧдмасисны выль позянлунъясӧн. Гӧгӧрвоисны, мый школьнӧй программа талун лоӧ подулӧн и аскиа профессиялы. Меня пригласили к столу, показали вот этот макет. Менӧ корисны пызан дорӧ. А мый ме аддзи и мый мӧвпышті, мый школаын велӧдчигӧн меным кӧ петкӧдлісны тайӧ макет, ме бӧрйи эськӧ аслым мӧд профессия. А тані мерайтісны давление, ЭКГ, и ставыс экран пыр жӧ петкӧдчис. Зэв интереснӧ. Школаын мӧвпалӧны восьтыны и агрокласс. Вӧр-ва радейтысьяс кутасны тӧдмасьны пыдіа экология, быдмӧгъяс да вӧр-ва видзӧмкӧд. И став тӧдӧмлунъяссӧ вермасны пӧртны олӧмӧ школа да ас керкаяс гӧгӧр мичмӧдігӧн.